بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. أما بعد. ولا تظن إذا صمت أن الصوم هو ترك الطعام والشراب والوقاع، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كم من صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش، بل تمام الصيام بكف الجوارح كلها عما يكره الله تعالى. Artinya, dan jangan engkau sangka apabila engkau puasa, bahwa puasa itu yaitu meninggalkan makanan dan minum dan jima saja. Jadi urang puasa tu kada sekedar meninggalkan makan dan minum, lawan meninggalkan bersetubuh lawan bini, jima tadi. Telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beberapa daripada orang yang puasa padahal tiada baginya daripada puasanya itu melainkan lapar dan dahaga jua. Jadi puasa tu amun sekadar makan minum aja nang diharap, nang dapatnya lapar lawan haus. Dua tu ja, isinya kadada. Tetapi sempurna puasa itu dengan menegahkan segala anggota sekaliannya daripada segala barang yang dibenci Allah Azza wa Jalla. Nah, jadi orang puasa itu tuh kada sekadar puasa makan dan minum, tapi puasa segalanya. Puasa segalanya itu puasa mata, puasa telinga, puasa tangan, puasa batis, puasa muntung, puasa otak, puasa telinga, puasa hati. Seberataan puasa. Nang biasa kada bulan puasa katuju melirik bebinian, bila bulan puasa jangan. Nang biasa kada bulan puasa katuju banar malihat bebinian, katuju banar mamaraki bebinian, apalagi pina bagus barangnya. Bulan puasa ditahan. Bila kawa manahan bulan puasa sebulanan tu, kena latihannya, kena ya nang 10 bulan, 11 bulan tu kawa sudah meninggalakan nang itu tadi. Itu latihan orang handak sekira 11 bulannya itu nang kaya bulan puasa. Tapi jangan diulah kaya puasa. Sabulanan manahan nafsu, umbahnya itu kena babaya bungkar nafsu Idul Fitri. Alahan pada nang kada puasa, mambalasnya luar biasa. Kada segi makanan ja pang lah, segi manahan anggota badan tadi. Nang muntung ini gawian ketuju menyakiti orang misalnya, ketuju menyambati orang, bulan puasa tu ditahan. Bila inya talinga ni katuju mandangarakan nang kada baik, bulan puasa dihindari. Itu arti puasa tu sebenarnya. Nang paling pokok banar, puasa itu memuasakan hati. Makanya jar ulun, hati itu apa? Nafsu maksudnya, puasa nafsu. Bila urang nang bujur-bujur puasa nafsu, makannya kada belebihan, kada membalas. Bukaannya tu nah kada membalas. Nang dianjurkan oleh Nabi itu buka tu sekadar makan, kalau Nabi lah, kalau Nabi bukanya tu kurma, kurma aja lawan banyu, air banyu Zamzam kalau Nabi. Mun kita ngalih mencari Zamzam nang kada ke Mekah sana, di Pasar Lima deh bejual aja lah, bejual Zamzam lah. Nah, kan wahini nyaman banar. Kurma lawan Zamzam. Disunnahakan buka puasa itu tu lawan benda buah-buahan nang kada tersentuh oleh api. Pisang, jangan pisang goreng. Pisang aja dulu dimakan, ditaguk. Jangan pisang nang begoreng, jangan. Atau bakwan nih jangan dulu. Ada kurma, bagus kurma. Kurma itu bagusnya ganjil, sabiji, tiga. Ini nih pas handak buka. Setelahnya itu handak bingka berendam kah, handak bingka bercabur kah, handak benyelam kah, terserah aja. Itu kada jadi masalah sesudahnya. Tapi mun handak maambil sunnahnya tadi itu, itu tadi banyunya banyu zamzam ataupun banyu putih nang kada dijarang, nang kada terkena apa, api gitu. Habis itu buah-buahannya nang masih ori, nang kada diulah nang segala macamnya tuh. Kurma bagus lagi. Kalau ada kurma pisang kah atau apakah. Mun kada ketuju buah-buahan sebiji barang. Ambil sunnahnya tuh. Jadi urang puasa itu kada sekedar menahan haus, lapar, dan jima. Tiga itu kada sekedar itu aja. Jadi nang ditahan tadi apa, Julun? Muntung ditahan dari menyakiti orang, menyambati orang, mengumpat orang, memfitnah orang, menggibah orang. Segalanya tuh muntung. Kemudian telinga tadi menahani daripada mendangar nang kada baik. Mendangar-dangar nang kada baik, macam-macam aja kada baik tuh apakah? Hidung ditahan mencium, mencium bebinian urang, lain mencium bini sorang, lain ditahan-tahan tuh. Nafsu bebelakian normal pang memang ketuju lawan lalakian, ketuju lawan bebinian tuh normal, kada apa-apa. Cuman kalau disuburakan nafsu birahi, nafsu ngitu tuh, inya makin behimat kena jadi. Pian lah nafsu ini kada usah pian siram gin, luar biasa ganalnya, apalagi disiram behimat. Betaha tu pang pian. Barang yang dibenci oleh Allah Azza wa Jalla, dan karena inilah seyogianya engkau peliharakan di dalam puasa itu akan matamu daripada melihat kepada segala yang dibenci Allah Ta'ala, yaitu segala yang diharamkan oleh Allah Ta'ala, seperti melihat perempuan. Sambat sidin di kitab nih. Karena nang mata kita nih nang paling lakas banar begarak tuh pas bebinian. Apalagi nang nyaman dilihat, putih, berasih, betampai pulang aurat, nyaman banar tuh dipandang. Itu tuh kalau mata pian memandang bebinian nang itu dosanya dosa kecil, tapi akibatnya kena hati itu nang bangat. Kalau mata masih dosa kecil, tapi hati ini kena nang maulah dosa ganal kena akhirnya, nang hati nih. Ini pasti merambat ke hati, bukannya kada sekedar di mata aja pang. Hati kena memikirakan ke kepala, ke otak teh. Kena ada nang bedalil, ada nang bedalil nih. Dalilnya nih gini, memandang ciptaan Allah, tapakur lawan ciptaan, bagusnya Allah maulah bebinian teh. Dalilnya disembalitakan sidin, padahal dasar handak melihat, handak melihat ianya. Lalu bedalil tadi, sekira jangan tersalah. Dalilnya gitu, bagusnya Allah maulah bebinian tuh, lihat aja. Beislam melihat ya. Masya Allah, jadi dalilakan. Jangan diulah dalil nang gitu, jangan. Sadar diri aja. Nang iyanya sorang dasar katuju melihat itu kan arah. Jangan handak didalilakan. Katuju melihat tuh sebenarnya. Makanya kalau bebuhan ilmu, bebuhan orang tasawuf, ketika melihat nang bebinian nang kaitu, nya mengalihkan pandangannya, menundukkan pandangannya. Karena dari pandangan mata nang ini kena hati rusak. Mata nih hati rusak akhirnya. Jadi pintu-pintu nang maulah rusak hati itu tuh di anu, ditutup tunggal dikitan kah, kada kawa mengunci, ditutup barang sedikit. Bayang kawa menelik aja tuh, kada nang sebijian kawa terlihat. Jadi jar sidin di sini mata itu disimpani daripada melihat bebinian atau melihat muda belia. Disambat sidin di sini muda belia, artinya bebinian nang masih anum. Kita nang tuha nih, insya Allah biasanya pinanya ketuju melihat nang bebinian nang anum tuh. Umur-umur nah, bila melihat seumuran tuh kada, tapi kada apa-apa, biasa santai aja. Tapi bila sudah melihat umur nang 20, salawi, beuh, bakacap liur ta. Iya jua kah? Kada, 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 kada mungkin kalau. Kada kalau mungkin. Kalau wani nih sidin maucapakan di kitab nih nang kaya ini, berarti banyak kelakuan kita nang kaya itu. Banyak berarti. Muda belia di sini. Dan barang sebagainya. Sebagainya itu maksudnya macam-macam ai. Apakah, apakah nang terlihat nang maulah mata kita nih badosa. Dan memeliharakan lidah daripada berkata-kata akan yang tiada baik faedahnya, tiada baginya faedah. Artinya bila bulan puasa tu berkurang, bulan puasa tu dikurangi bepandir nang kadada bafaedah. Kadada nang bafaedah tu apa? Mangalabuau nang kadada fungsinya. Itu. Ini tangalih bagi urang nang katuju bapandir. Tangalih. Tapi itu ujiannya. Tapi jua bila sudah dapat ilmu itu jangan ranai lalu. Sindam ranai kada sing bunyian lagi, kanapa handak maamalakan ilmu nang semalam jar. Tasalah. Maksudnya mahilangkan pandir nang kada faedah, ulah pandir sorang ini jadi faedah nang katuju bapandir nih. Jangan handak ampih bapandir, kada, salah paham tuh. Bapandir aja tatap nang kaya biasa, tapi nang biasanya 75% mangalabuau aja, ulah jadi 50-50. Jadi mangalabuaunya 50, nang bafaedahnya 50, kaya itu jadinya. Ada jua bafungsi sedikit. Dan memeliharakan daripada segala yang diharamkan oleh Ta'ala, yaitu berdusta dan mengupat orang. Mengupat itu tuh apa namanya? Mengumpat, menyambati. Badusta lawan katuju menyambati urang dan mengadu-ngadu urang. Betahan aja dulu sini. YouTube nih ba-AdSense nih dah. YouTube-nya ba-AdSense. Ada iklan dah masuk. Jadi jar sidin, lidah itu ditahan daripada berdusta, mengupat orang, menyambati orang, dan mengadu-adu orang. Maadu-adu orang, orang nang babaikan aja badua diadu, bamusuhan jadinya, itu jangan. Dan segala perkataan yang keji-keji. Perkataan nang keji-keji itu zaman wahini ya nang model kaya anak-anak kakanakan wahini. Anjing. Apa? Nah, itu nah. Apa nang banyak kita menyambat binatang-binatang keluaran tuh. Itu perkataan nang kada bagus. Itu ditinggalakan. Kakanakan nang ba-WA-an tuh jangan pina keluar nang dua binatang nang itu tadi tuh dibiasakan. Kena takaluar lawan kawan. Amun kada keluar binatang tu kada akrab ja. Kada usah perlu lawan binatang tu kalau keluar. Kawa aja akrab gitu nah. Berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Khamsun yuftirna siyam, al-kadhibu wal ghibatu wan namimatu wal yaminu al-kadhib wan nadharu bisyahwah." Ujar Nabi di sini ada lima perkara nang membatalkan puasa. Ini maksudnya kada batal fikih secara syariat, puasanya sah tapi kadada isi, maksudnya itu batal gitu maksudnya. Jadi ada lima perkara nang membatalkan puasa, nang puasa itu kada jadi napa-napa maksud sidin. Yang pertama napa? Al-kadhibu, badusta. Bila bulan puasa masih aja badusta, puasa kada jadi napa-napa. Tapi kewajiban gugur, kewajiban puasanya. Wal ghibatu, gibah tahu aja lo pian dah, gibah. Gibah katuju menyambat aib urang. Beda tuh fitnah, menyambati orang tapi kada sesuai dengan kenyataan, itu fitnah. Tapi kalau gibah, Kawan ni menyimpani aibnya, kita nang katuju maumbar ke sana kemari aib kawan tadi itu gibah. Nang menyimpani ke aib nih. Kawan kita ni menyimpani ke aib, tapi kita nang sebagai kawan ni katuju maumumakan ke lain-lain, itu gibah. Wan namimah, namimah tu adu domba. Lain domba pang nang diadu, manusia nang diadu tapi nang kaya domba. Kaytu nah. Caka ada beliau kan kaingatan lo bila orangnya tu anu tu kadada tu kaingatan kaytu. Iya. Sakali ja kadada, lalu kaingatan aja. Wan namimah tu orang nang katuju maadu domba. Orang betetangga kada bekelahi, diulah bekelahi, kada nyaman kada melihat bekelahian tetangga tu. Diadu domba, antar kabar ke sana A, di subalah antar kabar B, diulah bekelahi. Wih, itu pian kada gampangan dosanya. Kena di hari kiamat ngitu tu pian nang kaya urang manyaung ayam kah? Kita nang disaung di sana kena, diadu domba lawan binatang. Wal yamin al kadzib. Dan yang keempat itu bersumpah dusta. Orang nang katuju, "Demi Allah nah, demi Allah nah," tapi berdusta. Jadi mun hukum ke, amun kena ini adalah masuk sini kadada di sini. Kalau hukum nang masalah sumpah, wallahi itu sudah sumpah nang luar biasa. Bila pian sudah wani bersumpah nang itu, itu wajib bujur. Bilanya pian badusta, dobel dua kali lipat dosanya tadi, karena pian wani basumpah. Jadi bila orang sudah wani basumpah itu dipakai orang sumpahnya itu. Artinya bujur itu sudah jujur kada berdusta. Tapi bila pian sumpahnya sumpah dusta, itu dua penyakitnya, dobel. Diulah dosanya itu jadi dobel, kali dua. Kada kali satu, kada. Hati-hati sumpah-sumpah tuh. Jadi bila bapandir lawan kakawanan jangan wallah nah, wallah nah, jangan nang kaya itu. Katuju banar maandaki ngaran wallahi, wallahi itu. Kalau bubuhan orang Arab, ketikanya sudah wallahi itu, itu bujur banar tuh sudah, kawa dipercaya. Jadi kada kawa nang diulah gegayaan tuh. Jangan handak diulah gegayaan demi Allah, demi Allah tuh. Karena sumpah ini luar biasa. Yang kelima, wan nazaru bisyahwah. Nah, ini gawian kita nih lalakian, memandang bebinian dengan nafsu. Wan nazaru bisyahwatin, memandang bebinian dengan syahwat. Ada kada memandang nang kada lawan nafsu? Adalah. Deda lo lah. Bila mandang bebinian ini pasti lawan nafsu. Mandang. Itu tuh pang bahayanya. Makanya ulun madahkan tadi di sore di langgar tuh. Buhan bebinian, pian ini istimewa. Pian ni suara pun bapengaruh gasan lalakian. Jadi gunakan berataan apa nang di awak pian tu gasan lalakian ni bagus-bagus. Perhiasan nang paling bagus di dunia itu adalah bebinian nang solehah, jar ulun. Jadi amas nang pian pakai di galang pian tu kalah lawan pian baharganya, baharga pian daripada amas nang dipakai. Himung ai buhan babinian dangar kaitu. Untung kada ditawari urang. Jaka ditawari ya dah bapikir ai. Bapikir kada gitu nah. Jangan ditambahi, jangan ditambahi. Ini ada rekamannya kena anu pas terlihat kena ngalih am. Ngalih kena pas terlihat. Begaya aja tuh, begaya. Segera jangan mengantuk. Jadi ini hadis Nabi ini ada lima perkara tadi itu. Itu batalnya batal secara dalam, bukan batal secara syariat. Syariatnya nang membatalkan tuh makan minum lawan bajima siang hari lawan bini, kemudian mengeluarkan mani, air sperma dengan sengaja. Itu semalam lah nang membatalkan secara syariat. Kalau ini nang membatalkan pahala kita puasa. Jadi puasa kita tuh kada jadi napa-napa ya akhirnya. Bila masih berdusta, masih menggibah, masih memusuhi orang gitu, gawian-gawian nang itu tuh kada jadi napa-napa akhirnya. Bila jam 10 lewat labih anu nah dipapadah. Ya, lewat banar. Habis kah sudah? Ini parak sudah habis masalah bulan anu nih, masalah puasa nih. Karena ulun ringkas di sini ada tentang puasa, masalah afdal puasa-puasa yang sunnah. Ulun handak maambil nang hitungan nang intinya itu nah diambilakan. Jadi luarnya biar aja dulu, intinya barang pian rasai. Innal mustami'a. Syarikul qaili wa huwa ahadul mughtabain. Artinya bahwa orang yang mendengar itu menyengutui bagi orang yang berkata, dan bahwa orang yang mendengarkan orang yang mengupat itu satu daripada memakan makanan barang yang haram. Jadi maksudnya nang kini, bilanya ada urang nang menggibah kawan, kemudian pian senang mendangarakan gibah tadi, sama nang kaya pian menggibah. Itu maksudnya. Jadi urang nang bepandir lawan nang mandangarakan sama. Disamaakan, dikategoriakan nang kaya katuju mamakai bangkai barang haram. Sama katuju urang nang memakan makanan yang haram di sini. Jadi tu hati-hati, bilanya ada katuju kawan nang katuju menggibah-gibahi kawan tuh, jangan terlalu pina fokus banar mendangarakan. Caranya nang kayapa? Ulah kawan ini sekira kada lagi mamandirakan kawan tadi. Diulah kemana kah pandiran tu diliungakan. Mun kawa diliungakan. Tapi peguruan dulu mamasani, kalau misal pun kada kawa kita handak menjauh daripada majelis gibah tadi, caranya nang kayapa? Paling kada hati pian menolak, kemudian tolehkan kepala kita menjauh daripada majelis. Misal nang kini, nang bapandiran tu di sini, sonang di sini. Kalau pian manahapi nang mangguk-angguk, iya kah, itu umpat. Tapi bila pian itu membuang setumat, setumat aja kada membuang lawas, tapi ketika membuang tu pian dalam hati, ya Allah, ini ganal banar dosa nih kini, sadar nang kaitu tuh. Umpat haja pulang, tapi kada maiihakan, sekadar mendangarakan ja nang kaitu. Amun kawa pian, ulah kawan tadi tu kada lagi mengisahkan aib, kada menggibah urang lagi. Nang kayapa kah caranya? Bawai makanan kah? Ampih. Oh, wal, kita makanan nah kah? Oh, iya, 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 ampih itu menyambati. Taha lagi sudah. Tapi tu ganal pang modal. Bawai makanan. Jangan. Jangan bulan puasa dibawa makanan. Anu jar apa, bagus membukakan orang puasa aja gitulah. Ini didalilakannya di tengah hari, diandaknya urang haratan nang pas buka nang bujur nang di jam sore itu, ini tengah hari dibukakannya kawan berataan, diambilnya dalil gitu. Sama nang kaya urang nang puasa tadi yang membukakan, dibukakannya di jam tengah hari. Bagus banar tuh. Mana tadi? Jadi itu bilanya urang nang mandangarakan nang mengumpat itu sama nang kaya urang tu mengumpat jua, itu sama nang kaya kita makan sidin makanan yang haram dan yang subhat. Dan sungguhnya hendaklah engkau berbuka dengan makanan yang halal, dan jangan engkau banyakkan makan pada waktu berbuka itu, sekira-kira lebih daripada makan yang beradat. Artinya, adat pian biasa makan sepiring, jangan handak makan pada waktu buka puasa tu makan dua piring. Jadi seadatnya aja, jangan handak membalas kah, jangan. Biasa parut kita ni nang normal biasanya kita makan betambah sepiring, dua piring, artinya makan lah dua piring jua kada apa-apa. Tapi jangan berlebih, nang kebiasaan pian makan dua piring timbul empat piring misalnya, mantap, itu jangan jar sidin, dibiasakan nang itu. Lawan makanannya diitihi halal apa kada. Ini nang penting banar pian. Tiap kalian makanan ini pengaruhnya kena ke nafsu. Bilanya datang makanan itu, Hasilnya daripada haram, nafsu kita ini nang kada baik itu makin subur. Makin subur. Nafsu nang kada baik ini makin subur karena halal lawan haram itu pengaruh. Karena bila nang haram itu tuh masuk ke darah, disuntiknya hati kita tuh lawan makanan nang haram tadi. Iya, nang kena penyakit-penyakit nang hati nang tuh karena pina ngalih banar hilang, tapi kawa mahilangakan. Jadi perlu jua kita baitih anu makanan nih halal kah haram kah hasilnya lah, maksudnya duitnya nang kita cari tadi. Kita nang halal kah nang haram. Nya hati-hati pian, ada gawian ini urang begawi itu semua mubah. Nang maulah halal haramnya kena ketika kita menggawinya tu nang kiapa. Itu nang kena maulah halal haramnya. Urang ulun dulu bejual bama, bama ayam kah jar urang teh. Zaman bahari tu bejual bama ayam. Zaman itu tu magin wahini, zaman itu aja nang dicari urang ni apa? Mang, adakah obat saubung ayam sekira tahan tungkih, tahan dada nah kada bejual. Adakah makanan khusus sabung ayam? Dada nah kada bejual. Kadada tarus dicari urang masa nang itu. Maka nang dicari urang tu nang itu tarus gawiannya, obat penahan, obat gila, obat sekira bilanya tuntung bakalahi itu waras lakas. Itu aja nang dicari bubuhannya. Nah, nang itu tuh. Itu kalau ulun handak mun ada nang kawanan nang bejual bama-bama nang ayam nang gitulah. Kalau pian nukar bama ayam, kemudian beistilah betulis pakan ayam sabung, pian kana. Dapat jua bila urang basaung, pian dapat jua sautil dosanya. Bilanya betulis lah, ada bebungkus pakan khusus ayam saungan ya, ayam sabung gitu lah. Itu bila pian jual, urang manukari, itu pian kana jua. Tapi bila pian bejual pakan ayam, kadada baistilah khusus. Kena handak dimakankan urang ka makan gasannya basaung kah, kada urusan pian. Bajual obat sabung ayam, kada boleh tuh, nyata sudah kana jua pian. Lalu di situ kena akhirnya ya duitnya dianu tukarakan ke baras, tukarakan ke anu makanan di rumah, berataan kana. Nah, itu. Ulun dulu betakun lawan beguruan gitu tuh. Jadi wani menyambat haram jua. Beguruan ni nang ulun takuni sidin lulusan nang memang khusus hukum syariat. Jadi wani ulun betakun. Jadi sidin bila nang itu, bilanya bemerek baistilah gasan sabung ayam, itu sidin kada boleh. Kana jua jar sidin. Tapi bila misalnya bejual beras merah, bejual jagung biji halus misalnya tuh lah, kemudian ditukar urang, diulahnya jadi gasan pakan makan ayam sabungnya, itu pian kada kana, karena pian kada baistilah bejual khusus. Kada apa-apa. Salah aja lagi. Misal nang kaya urang bejual alkohol nang di warung tuh. Nya bejual alkohol tuh kan bebas lo alkohol tuh. Sidin kada apa-apa. Amun kena bubuhan handak minum becampur macam-macam tuh bapanggal dosanya di situ, urang nang minum aja. Lain baistilah bejual alkohol wara, baistilah beniat gasan bubuhan nang gajah duduk. Misalnya nang kaitu, nah ini kana jua baistilah. Kada mun nang itu nang kada baistilah tuh kada kana. Ini hati-hati bejualan tuh kadang haram, halal, mubah. Jadi halal haramnya itu tergantung kita kena memakainya. Urang nang batimbangan tuh bahaya banar jua. Di timbangan tuh kena nang paling banyak-banyak nang amun handak baanu hadis lah, urang nang paling banyak kena nang rugi di akhir zaman, di kiamat itu ya urang nang buhan bedagang. Banyak banar rugi bagi bedagang nang kada jujur, nang katuju bedusta. Masalah timbangan misalnya diulah, itu tuh, itu pedagang-pedagang itu kena nang paling banyak merugi. Bila sudah rugi, ya sudah ya berarti arahnya sudah tahu tuh. Jadi jar sidin makanan itu bila buka tuh jangan handak membalas. Nang adatnya aja makan. pada tiap-tiap petang, karena maksud pada puasa itu handak memecahkan akan syahwat dan mendaifkan akan dia. Memecahkan syahwat itu maksudnya ini syahwat nafsu kita nih bila kada bulan puasa tuh dimakani tarus. Ketika bulan puasa kita puasa, nafsu tuh pacah, kada lagi bebiji. Jadi nafsu tuh kada ganal lagi maksudnya. Pian mungkin merasa aja bila-bila pian puasa diketil bini aja kan pina tapi handak baparak, hilang nafsu tuh. Tapi coba bila sudah buka tangah malam, sudah tarawih misalnya, gatil lah bini, bahaya tuh. Puasa digatil bini, ayu nah, uyuh banar nah, menahani haus lapar tadi. Itu nafsu tuh tertekan. Kemudian mendaifkan, mendaifkan tuh maksudnya melamahakan nafsu. Nah, jadi bila urang handak melamahakan nafsu nang kada karuan di awak ini nih, rancaki puasa. Rancaki puasa. Bahalat hari puasa Nabi Daud kan nang bahalat hari itu. Puasa Nabi Daud ya bahalat hari. Atau puasa Senin Kamis. Tapi bilanya nafsu kita memang sudah kawa terkendali, ayu ha situ pian kada tapi puasa sunnah. Mun puasa Ramadan jangan. Mun handak melamahakan nafsu, salah satu caranya lah, salah satu caranya itu puasa. Jadi nafsu birahi, nafsu nang kada baik-baik, nafsu amarah kah, nafsu napa kah, itu bahalusnya, tapi sanggup lagi. Karena di situ andakannya nang melamahakan nafsu itu salah satu lah, kada semuanya. Salah satu nang melemahkan, memecahkan akan syahwat dan mendaifkan akan dia supaya kuat mengerjakan ibadah serta takut akan Allah Ta'ala. Maka jikalau engkau makan pada ketika berbuka itu karena mendapatkan makanan yang meluap pada ketika pagi-pagi, maka tiadalah ada faedah puasa itu. Jadi jar sidin, bilanya kita bebuka jangan handak model nang kaya membalas, makan seadanya. Bagusnya bebuka tu nang seadanya dulu, imbah tu hanyar tarawih, karena tuntung tarawih hanyar makan nang ganal. Itu nyaman pian tarawihnya ringan awak. Tapi bila pian makan besar sudah nang pas bebuka tuh, tarawihnya kena lapah banar. Ngalih banar handak tarawih. Bagusnya tuh mun kawa lah pian sesudah tarawih hanyar makan ganal. Makan ganal tuh apakah lagi makan nasi apa segala. Bila kawa nang kaitu nyaman pian tarawihnya, kada ngalih. Anu maangkat awak tuh nah taringan. وما من وعاء أبغض إلى الله عز وجل من بطن لئيم حلال فكيف من الحرام. Ini karena banar ya. Kata Imam Ghazali, Imam Ghazali, tiada daripada parut yang terlebih dibenci oleh Allah Ta'ala daripada parut yang penuh daripada makanan yang halal. Allah itu kada ketuju bila kita ini banyak banar hibak parut lawan makanan yang halal. Makanan yang halal itu kada ketuju. Makanya sunnah Nabi itu makan nang kaya apa? Menahan lambung sebelah sini supaya jangan kanyang banar. Jadi bila makan nang kini lambung ini tetahan. Jadi bila pas makan model kaya kanyang banar sudah. Baya diduduk dilapas nang itu sadang akhirnya kanyangnya karena telumbar. Nah, nang kaitu amun lagi nang kini asa kanyang banar sudah. Kenapa? Ini nah, ini menutupnya di sini. Nah, makan kaya bebinian kah bahari itu gitu loh. Nah, ini sunnahnya tuh memang kaya itu. Anu, ini menutup di sebelah sini. Jadi bila makan ini kanyang rasanya nih, lapas ja pian. Belum kalinya. Tapi ingatlah, porsi makan manusia ini beda-beda. Jangan pian samakan. Pian tuh melihat kawan makan dua piring, pian sepiring jua megencangnya kada. Urang tuh biasa dua piring, itu biasa bagi sidin. Tapi hati-hati jua melihati. Karena jangan disamakan dengan porsi makanan kita. Kalau ulunnya makan sedikit banar, bebaya dua kaut sudah kanyang banar rasanya parut tuh sudah. Ulun lihati nang lain kada kawa sama nang kaya ulun. Ada nang perlu dua piring hanyar nang sama kanyangnya kaya ulun tuh. Jadi porsi diulah parut nih beda-beda macam-macam. Kada kawa diulah sama rata gitu kada kawa. Jadi nang ini hibak, porsi hibak jar Allah ni apa? Ketika pian imbah tuntung makan tadampar. Ah, itu tuh nang belebihan tuh ngarannya, kada boleh. Kada kawa lagi begarak, jangan apa, kanyang banarnya, jangan. Jangan sampai nang gitu. Allah paling kada katuju nang makanan halal ini. Nah, akhirnya wa kaifa minal haram. Ujar Imam Ghazali, nang kayapa lagi mun haram? Nang halal aja mun hibak dalam parut Allah kada katuju, apalagi nang haram. Itu anunya pemilihan ini. Mun Imam Ghazali ini kan ulama tasawuf lo. Jadi lalu seberataan tuh di menekan nafsu tuh pang kisahnya. Sekira nafsu ini tetekan, nang kaya makan jangan terlalu kanyang, rancaki puasa, apa-apa itu nang cara-cara menekan-nekan macam-macam tuh. Orang nang handak maanui nafsu. Nafsu kita ni gin beda-beda pian. Ada nang tinggi banar, ada nang nafsunya tuh kapasitasnya 200, ada nang 150 aja, ada nang 100, ada nang kadada lalu, ya nang berubah kelamin. Nafsu tuh diulah macam-macam oleh Allah. Jadi itu tergantung masing-masing. Tapi tingginya nafsu itu mun kawa mengendaliakan, insya Allah kada apa-apa. Sudah tinggi malam mana ada pinanya nih. Tikas itu gin dulu. Jadi ulun ulangi sedikit. Puasa jangan handak sekadar puasa makan minum dan menahan bersetubuh lawan bini, ditahan ni nang lain berataan, anggota tubuh nang lain, muntung, mata, telinga, pikiran, hati, lisan, seberataan tadi, tangan, batis. Ditahannya tu apa? Kada begarak kah? Kada. Tahani nang berbuat nang kada baik. Bila pina handak berbuat baik, puasa. Oh, ulun puasa lah. Biar ha marga puasa dulu. Karena puasa tu sebenarnya melatih. Bukannya nang menahan ni gasan anu pang, melatih. Sebulan itu melatih gasan 11 bulan gitu puasa tu sebenarnya. Kemudian bilanya bebuka puasa jangan handak behimat makan, seadat kita makan aja. Itu aja pang tadi lah. Nah, intinya tu bila bulan puasa tu diperbaiki lah. Apa nang kawa aja dulu. Jangan kada usah maksimal banar behimat pian. Jangan, apa nang kawa pian usahakan, ambil, membaiki. Itu aja dulu. Makanya urang bulan puasa tu lebih baik guring daripada bangun. Ya lah. Orang, makanya guring urang bulan puasa itu berpahala banar. Tapi guringnya sejam, 2 jam, bukan nang guring seharian, kada pang, kada. Itu lebih baik guring. Kalau seandainya pian nih keluar rumah cagaran bermaksiat, guring ha ulun, pahala tuh. Guring ha baik ha daripada entah apa macam-macam misalnya, itu pahala. Wallahu a'lam bishawab. Ada nang betakun? Nggih. Garing jaka pian. Nggih. Alhamdulillah. Inggih. Inggih. Nah, ini yang dimasalahkan. Ada yang masalahkan. Ketika dua laki bini ini sudah nafsu di atas puncak-puncaknya siang hari, kan kada boleh nih bahwa berhubungan badan ketika waktu siang hari, ketika puasa. Lalu nang kayapa jar, bebuka ai dulu. Dua laki bini nih, nang bini buka minum, nang laki minum jua, berokok aja. Imbah tu tadi so dua laki bini tadi, nang kayapa nang itu, sama kada hukumnya, maksudnya nang gitu kalo. Nah, ini nih ada yang memadahakan nang masalah nang berhubungan dua laki bini itu kada bersangkutan lawan puasa. Mau puasa mau kada, ditahani di bulan puasa, jangan handak berhubungan. Ada nang kaya itu nang anu, baambil anunya nih, maksudnya tadi nang ditangati nang bajima, iya, ditangati nang bersetubuh dua laki bini di bulan puasa tu, itu kada berhubungan dengan urangnya puasa apa kada, tapi ditangati di bulan puasa siang. Itu aja berhubungan dengan bulannya, kada berhubungan dengan individu nang urang menggawinya tadi. Tapi nang satunya pulang itu berhubungan dengan puasanya. Jadi ketika kita ini puasa, kemudian langsung begawi laki bini, dapat dam, harus membayar 2 bulan berturut-turut tadi, begitu. Lalu ya tadi betrik, buka dulu ya, nyar. Jadi kita membayari puasanya aja, dibayari puasanya sehari aja tadi. Itu hukum tergantung masing-masing memakai aja. Tapi kalau kita handak baapik, jangan, tahani ha. Lihati jam itu nah. Pon bayar damnya itu kah? Iya, lalakian ada memang anu, lalakian aja 2 bulan berturut-turut. Tapi julun fikih ini luas pian. Ada ulama nang mengatakan kana kedua-duanya, ada yang lalakian aja. Tapi ya tuh bagusnya tuh jangan, mau sudah buka kah sorang, buka bedulu misalnya, kada usah gin bulan puasa tuh malam. Malam boleh. Uhilla lakum lailatas siyami rafasu ila nisaikum. Itu ada dalilnya. Dihalalkan bagi kita memakai bini kita itu ketika pada malam waktu bulan puasa, malamnya yang dihalalkan. Ini sama nang kaya hukum nang gini. Ada ayat Al-Quran nang memadahkan bilanya datang salat Jumat, tutup segalanya nang berjualan. Adalah ayat apa tuh? Al-Jumu'ah kah? Surah Al-Jumu'ah. Ini nah nafsirnya kan ya ulama beda-beda jua. Ada yang memadahkan boleh aja buka, tapi laki-lakinya salat. Nang menunggu bebinian. Boleh aja buka tokonya. Ada ulama lagi kada boleh buka sama sekali, mau nang menunggu kakanakan, mau bebinian, kada boleh, tutup. Itu nang dikehendaki di ayat itu maksudnya. Nah, ini dua perbedaan jua pendapat. Nang mana pian handak pakai, silahkan. Bila pian handak ketat, tutup sama sekali hari Jumat. Tuntung Jumat hanyar buka. Karena sunnah bila sesudah salat Jumat itu bedagang, nang jual beli tukar. Maka ada urang alim nang mengamalkan ketika tuntung sidin bejumat, sidin ke warung betukar. Apakah nang ditukar sidin? Barang model nang 1.000, 2.000 rupiah aja. Karena disunahkan ketika sudah, nah, memantol. Wih, pas banar tuh. Maka bila di Jumatan tuh banyak banar nang bejujualan itu lah. Mamalakan harus 15 cucuk kontolnya. Nah, itu. Kalau tuan guru bahari mamalakan sekadar mamalakan aja, kena nukar apakah sidin, sabun sidin. Nukar sudah. Tiap kalian sudah tuntung salat Jumat, bulik kena singgah sidin ke warung betukar. Karena bagus bajual beli lawan betukar tadi sesudah. Kenapa jadi bagusnya? Karena berdasarkan ayat tadi tuh, dilarang orang nang bedagang ketika salat Jumat. Nah, di ini nang tafsirannya beda-beda ulama. Ada nang memadahkan tutup sama sekali, ada yang memadahkan ini bukannya tutup, tapi para lelakinya sumbahyangan, silahkan buka, nang menunggu nang kada salat Jumat, bebinian maksudnya. Buka aja kada apa-apa. Kan beda lo versinya dua tuh. Ada apa lagi? Oke. Iya. Puasanya kada batal. Makanya julun, puasanya kada batal syariat. Puasa syariatnya kada batal. Mau orang puasa itu inya kada sembahyang kah, mau inya badusta kah tadi lah, inya gawinya tiap hari sama aja nih nang kaya orang biasa, itu kada membatalkan puasa syariat. Jadi puasanya, wajibnya puasa bulan Ramadan itu jatuh, gugur. Tapi isi puasanya deda. Isi puasanya kadada. Itu aja. Jadi kada mempengaruhi puasa syariatnya lah. Ini bedakan. Tapi kalau isinya batal sebenarnya. Isinya sebenarnya batal. Batal itu maksudnya apa? Isinya kadada, kosong, kadada hitungannya. Karena kewajiban nang harusnya digawinya ditinggalakan di bulan puasa. Apalagi nang ini tadi, nang ini kan lain dari sholat nang lima tadi, masih nang sekitar berdusta. Itu jar sidin membatalkan puasa. Amun ditafsirakan jangan membatalkan puasa syariatnya kada, tapi membatalkan puasa isi dalamnya maksudnya. Jadi sama yang kayak kada puasa, tapi rukunnya, fardunya pian asal, pokoknya syariat nang membatalkan syariat itu sedikit jua. Oke. Makasih banyak. Jadi nang itu syariatnya, syariatnya tetap pian gugur, tapi isinya kadada. Jadi kalau di dalam badalam itu batal sebenarnya puasanya. Ini bedanya lah, bedanya nang gitu. Jangan pian sama model nang kaya sembahyang, bila pian kada khusyuk, kaya kada baisi sembahyang. Fardu pian gugur, tapi sembahyang pian kadada nilai di hadapan Allah. Itu karena nang meisi sembahyang tu khusyuk lawan khudu. Semalam deh, khusyuk lawan khudu itu nang meisi. Khusyuk lawan khudu tu badingsanakan sebenarnya. Khusyuk tu kada memikir nang lain, khudu tu merendahkan hati kita seberataan, hanya Allah nang ada. Itu maksudnya. Jadi sama aja dua tu. Nggak ada lagi lah. Jam berapa? 10.30 kurang 5 menit, berarti sadang sudah. Dingin sudah. Kemudian alhamdulillah ada orang bahadiah, jadi langsung dimakan aja ya kalau. Bismillahirrahmanirrahim. Minta halal, minta ridha. Kalau ulun ada salah, mudah-mudahan dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa taala. Mudahan kampung kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan zuriat kita seberataan menjadi anak yang soleh dan solehah. Dan mudah-mudahan kita selalu dipandang oleh Rasulullah sebagai umat sidin. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Qabul wa hadiyatin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat minal hadirina wal ghaibin ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiyatan fi ajsadina wa ziyadatan fi ilmina wa barakatan fi rizqina wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina ya Allah fi sakaratil maut wan najata minan nar wal 'afwa 'indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Taqabbal ya karim.